Luanga ngala mai, fai ai a lau whaawhetai, lo uali I o lo ole moe, ua na tau si a te oe. Ala mai ma whaasangai, I whea au ua tōwhia mai, ia au na ia Yesu, ua mawai lo file mu. Lo uali ua whaawhetai, I lo tau si pēa mai, ia tūmau e whaawawau, o lo tau si a te au. Ua au mai a Yesu, e momo e file mu, ana pele o le nei, ua mawai lo nei lelei. Vi in whaamanu ia te oil tupu sili sili, alanga ia, wala au, tau manu o mwhatai manu, whai vi inga ma whai pese ngā wae tatau e tatau e tatau, ia te oi o wae le vi inga, le whaamanu ma le whaane tanga la wafionga a mai e tino manu, a ano povi poa, oti, ma moe, sa amailo la tau toto, ele o taulanga ia e te whina ngalo ai. Au le whai le vi inga ma taulanga ia te o le hamba le ia te o ia vi ia la wafio. Mato ia le nei tae ao, anga le mai la wafio. Pai la wafio. Soa ni mai la wafio I mea uma. Aleluia le whasoaina fo I o la wafio nga pa ia alofa mai. Penga ta whailangi le anga I mai o lau whanau whaamanuia I ainga ta itasi. Aleluia se mana onga whaafeiloa I e oe lo mātou ta mā. Aftai lo wanga le leile nei yaso ma le nei tae au. Ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia whataro watu le aingo le whatu tua, tatou wanga I mai fo ili nei tae au, tatou pati patia mwhafo ili atua le vi inga. Whamanuru suafu pa I o lo tatou atua e lea unoa. Ia e mole atu le nganga whaftai, mo le nganga whamalo, mo le lima whatalo for tatou polo kalame. Aleluia, ainga I ta whailangi so staffa, I o whai ona tatou mafuta pe e lea unua I te mi uma e misi le ala whai mai so staimi e tau ane ai. Aleluia, e whai whaasili ngā malosi lo so I fua whatalo whatu le ainga mai Amerika, mai Hawaii. Ia whaatalo whātu o malelo sa tasikuresa, ni ia le whaftai tele a mo le whaatalo wha. Ia ile atua le vi inga, ia ile atua le whamanu, mo le whanetanga. Vi ia le atua, ia tu mau ia te ia le vi inga. Ia le atua mana ia fo ile. Le pese sa pese ne ia, le pongis o lo wanga nga ala mai. Whai ai a lau whaftai, lo wali o lo o le moe. Ua na tausi ate, o tausi pia I tātou e le atua I te niu. Ono so I fua le atu. Nefa mai e tuspa I e whasanga e o matai mongo e o mai e lo fisoso, ane lo fisoso mai a I ova. O le na whai le langi atua ma le langi, le tu mai e I ampa peva lo vai. O leo ia Israelu e le tu le moe ia e le moela. Ia le ali. Aleluia, ia o tātou te vai le ataimi, ma le ataimi a o ia o le o lo lofa mai a te I tātou. O mai Yesu o lo ngalue lo ta mai o mai le ason nei, le I tūpō nei le tātou tanua. Mai o lo o ngalue lo ta mai o mai le tūlani. Ia le li whaftai I le atua, I moni ma whamau. Wina mai o le angang pa iana le ise leo ngā le atunu, uen kaukala mai ua levanga. Ave o kako ua nganga, kia ise meri ki a polo a.
Ta o lo watua, lo watua. Fa malusi ia te oe. I mea sisili ma le mata ngofia tātou te ai mawhino i le leo le atua. Ia vi ia le atua. O leu te tau noa i le isfoi tau le whapea mai. Hallelujah. I sili le mamanu o lene i fale. Ua muli muli i lena mua mua. A kail mata upe lua alono fai upe iwa. E sili le mamanu o lene i fale. Ua muli muli i lena mua mua. Ua fetala i mea i ova o au. O te avatu fo i le manuia i le mea nei. Ua fetala i mea i ova o au. Ua whaalua whesasi le nu. Ia tangata e taita isi se alo mafau fau te leo taimi. Hallelujah, o tala ma upu e whai. Mei se le whafonga anga le atua. Hallelujah, i elfe awa le atua nita upu e loso mo le whaaru tusia. Dosu le whao mata i ufa upu e wha. O tou ne i whaase se o tou e se tangata. O leo ese, hallelujah. Ei le tangi wha e pia le tangi le mea mo i le mea. Ele ai ole leo le sau, ole leo e taita i se ina i lo mafufau. Hallelujah. Hallelujah. Ua ole nuu i ole tala akai, le profeta o akai. Na o mai le nuu e fau le fale, aramata upu mua o akai le whapea mai. Se I mafau fau I o tō wala po sao e almeon tato ua mai e whai po se sel me ufatino. Le ua whai mua mea tato te loto I ai, ua tato fale marolosi e tā I le papa. U tō fale ta papa. Aua tuku e tato ule mea tato ua mai. Ta lofa sein oto, ni ia lele. Ua tuku e tato ule mea tato ua mai e whai. Na alana a mai tato le tupu o Persia. Ma mea I tato matangata matautia I le larolangi ua tatala. Ona o le pule au alo tato watua. O le pule au alo tato utapa au o I le langi. A le ua mai tau watu. Ua matu wa pale tonu wa tato. Ua le ise fale o whaia. O afo I mea tele wo tato ngaru lue ai. Iau tato wa ai atu wa ua le manu ia mea umai peo na whai mai ta mua haka I arona whai pue onu. Toto mea tele na I titi mea tau te maua mai ai. Tau a ai tau te le maona. Tau te wheinu, tau te le malili. Whai o tau lava, whaatau maile lava, whaatau maile o whala ke maalilia. Aki lia ngasi selo wolanga. O le maalilia le o se melele. Tete ele au wae ma. Ia a whaina I fo ia le stangata ilona maali. Tau o ofu ai tau te le mawhanawhana. Aisea. Wa ova au tau whataunga ai le ai ma se tasi outou o manatu ma mafa I le fale o le atua le antato o mai e whau o tala I a kai. Hallelujah. Pei po fitu o lo whapea ono whetala I mai o Iova o au. Ia outou ma fau I o outou wala. Wawai tou wala posa. Halloween o tala wawai. O lau tau tala vai posa o lau tau tala. Ele fui le tapena le tai au. Hallelujah. Toi whalongo mai whai upule e whamamafu. E sili le mamalu o le nei fale ua muli I le na mua ua whetala I mai ai ofa. Ia ilo o le fale mua o le fale na whaui. Na whaui Solomona. O le auro o le tamao a inga o le ari o le siliva. Wow. O ai tu inga o loa ese.
o lele lei a toa na tu ia tavita ilo na tali e fau il fale ai le ioti tavita a toa mata whainga le no ni ia lele a le uo ina fo i maile no wa ai atu sole wanga o ia watu sa ia male fionga Yesu le na fai le malu le na fai herota a la fa mai Yesu e ile aso tau te leva ai i ele to ua ile si ma ai lunga o le si ma le va ile alo le piliki lunga o le si piliki ai solo uma ila ai solo ia uma ila ai sia ngai le anga o tato wolang yo o mai ila to fa tau we mu mai ila to o e fa tau ma o i fa le anga le malu te mila roma le ti ai fitu se fulu e fa pel tala o le taimina na fa le anga ina il malu le el taimi o tamalo tito e poi ele ngor tangata sa le kaisa roma le ana ia o so fa ia ilona ita te le ia iu te tu sama le fionga le atu ona tau tala to Yesu fitu se fulu tau sanga fa tau nu le fionga pa ia le atu iona te na ta uma ia e Yesu ai ele ia se mafofo le ele le ai a se mafofo nei o le nu ina ia fata ua le fionga pa ia le pena le mele wo o mai nei le nu wana le no fo mo va ia tu le fale a wana le ftangis o le tala le altos wana le ftangis falo mo vai puleto oi eso o to o toi o le na iloa le nei fale ilona mua i matangofie pe pese a lo o to wa aine iai ele ua peise i ua le ai e yo o to manatu pe a faatusa malena a ole nei ia e fa malosi o e seru papel o le atali o salti el na ngata tupu ile taimi na fata fea ile no na ave ese ai ele atu ole meta ole tupu ile no ulea mai ngata o se te kai ale atali o yosi ole to e tupu alna le na fata uma oye peta malo ne pukan e salo na ola ile ala le aluanga i Eriko anga i atu i Rama pena le fa pe wala ngona le leo i Rama talo waile ola le anga o le tangata talo patu Anthony tano pasa malo le soifu le leita yao Shane Art ia talo fatu fo ila usunga le faife au tito malo le soifua tai mo te ufungala au leita yao manuia ia leanga ia tu fo ile au ino lo pasese naito mitia onga manu ia ufoi wala leita yao ua whaalua fesasi le nu iyo afo ia mata mai leo mai e faul fale au mai no fonofo le fa mai malaki se ima fo to wala pole alme utupu ia auto bo esse almen fatule tu e fai esse le mele o fai le alor tangata e na teilo ai tu ia le o fau esse lu papel le fale ma tu wale e ai mase talito nunga le ai mase fa mo se ola o iai le nu mo vale tu fa fonga mai al fai pule o ai so o to ramta a kaimta o pelua no foi o to o ai so o to ua toi o le na ilole nei fale ilona mua i matangofie kai mo solomonga ai le kale pea e papel ni al fale o to ina la ia le no fonofo wa vai ko inga ia to ina ia pouta i valus furta usanga pouta i vas furta usanga se lauta usanga la ia pese ano o to va aine iai ele ua peise i wale ai e yo o to manatu pe fa tu samalena mo va ai kanga ka fale le fai se lu papel talo fa asista Jacopo ya malo tia malo soifua ya manuel tapena to mola on le tsa ya fa afta mo le fata lofa
ia le wana le ba ia tu le no le fale na fai se rupa pe e mo kuwa le fi au ka e ma le fale na fai a le fale le falo mai fai me e fai le fale le na fa tonu ele atua ka ile mata o mo ha kai fai pu e va falo ngo foi inao e ia outou ile maunga ma outou au mai ala au ma outou faia le fale ona o fia le ia e vi ia i fo ia o feta lai mai ai o e vi ia o le fale le o foi atu e fai o e ta mai la au le maunga ta lo to se vi ma lo le soi fo ia lo fa telefoi mo oi fa munia le atu i tu jam fai bo le aso any more na fo talofa lava mi ia le li aftai te talo o ile maunga o e ta mai la au le winga o ia mea o ile maunga alu ile li fa sanga e o mata I maunga e o mai ai lo fe soani o tangata e alu ile atua le tu o lo to focus to Jesus hallelujah ia o mai ai le fe soani o ai le fe soani o le soani mai ai o hallelujah ole la auna le ta mai le maunga ole ata o le sa tauro fa sa tauro ai lo tangata tuai ina ia fau o le fale ia fau ai o le fale hallelujah fa mai Yesu o sefia muli mai amolona sa tauro fa sa tauro le tangata tuai hallelujah praise God ole mana o ngale ia te tato Sabali saru talo fa la ngai mai fa munu ile tu nei vai ngol ia le oi au maila au ile maunga hale ola au la ia maile maunga ole ata ole sa tauro ke riso fa sa tauro le tangata tu vai fa sa tauro ai oi kill the flesh crucify the flesh fa sa tauro le tangata tu vai ina io tanto wa ai ile mamalu fa alia ole atua Florence awano talo fa munu ile ile anga mai ole aingo bato ole tato te ile tana le hallelujah e sili le mamalu ole nei fale ua muli ile na mo le upu le ale atua ina ua atu fetang nisi to ina hallelujah e ia le o tau fasese e ia leo tau fase sei lau savalinga aba aine il fetangisi ato ina ia ai na halu le tafeanga ole ola le anga ala na ave le atua le tafeanga le nalu I paperonia me taima peresia ole ami ole anga alo ia e fauta te tilo le fetangisi o tangata e tele tangata fetangisi ai ami ole anga fotino fui mono talofa ila o fionga nga ftasi ia mo ia langa ia tu mo tu fai mga luenga ole nei tae tele atanga te fetangisi ama kwa pepeloa fetangisi me pepeloa pena umato ina ia o fetangisi le va ai le malu e kapua ile malu ai le tapua ile atua le tele makai le akailo nta upelua ile ba aya to le nu mo le ba aya to ina na fo I mai le tafeanga o le wo fo I mai tafeanga e tu sa ina au mai e te fa fo I mai e Persia matalia la Persia Iran al terminate le malo le wo fai me le anga mai le fa na wo le atua a ona to ave ai le fa mua ele atua ya ku resa le tupo Persia fa fo I tafeanga le nu o oi foi o te faiatu ave me fa wele maru no mai le o tupe o mea umana a mai o mea o le fale o le atua ai o mai ngofo hallelujah na le o mai vai pa ma ala le wa susumwe e papelonia wale ai se tu langa o se pe ia le tala Yesu o fa pe foi le solo le fale le wale si ma ai lungo le si ma was susumu a koilalo tau le foi pe o fale ia so pe fai me le namu a o susumu me ngai mu e kalali fa pena umale atalen foi Yesu hallelujah vai o to wele tu wale sima ai lunga le sima o mai tau o mai misa le fa ki o ko hallelujah fitula se fulu ti fitus fulu ti a na fata un wele mele Roma lo sunwino le malu le na fai herota
A leo te I le tilo al to I ina ua fo I maino nofo mo wa e mafutangisi. Ina ua umana faile fale se lupa pelu kau masko inga o se lupa pelu ori. O se lupa pelu ori ko vana le o le atali o saltielu o le ngafa o tavita. O le atali o Yosia. The great grandson of Josiah. Io o le atali o Yosia na whanau le tama na whanau le tama lea. Aleluia. O se lupa pelu. O saltielu. E whanau la o to e foi me wale se tupu ya Israel. Wo mai o kovana. O tangata umana o mai le taimi leo umatu se lupa pelu. Sau ia Neemia so o mai le anono ayo ila tau se ia tau mai. Haleluia. Fato ato e fatu la I ale tupu o Israelu ya Yesu Keriso. Fato ato e fatu la I ale tupu e ala ya Yesu Keriso. Ale taimi o se lupa pelu. Hallelujah, praise God. Nai a mata mai eilen. Leisis furu fa itu a inga le sau e tauma ia Yesu. E a mata mai a selu papelu. Ngafutau tupu, lai a mata mai a tavita. Sau e tauma ia Yosia. Ia ma Hesekaya, saa Setekaya. A ole ngafala lea alua ia tau ia Yesu. Lau a alua tuai ko vana o Israelu. Le maua tu ai male a inga le sa umo sa makapi le au makapi po le au sa makapi ia le ana ese fo ilo lato walu ai lo tu sia tu spa ia ese fo tu sina ia ni ia o tu sia na le u faintu ine ton tu spa ia ni ia le ali praise God wo fetangisi lan me fetangisi ma fa oka se fale oka se mamalu e mamanu la la tau whaalongolongonga whaare tangata, whaale tino. Pe iau kako ako wa aise kou whaare sake le ako e ku uilalo. Hallelujah. Pe ia whetangisi a. Aya, la me u whatu lea tu e whai. Ai ba ai le whaale na whai e. O le whaale na tā mai la au le maunga e pe o le fionga le atua tā mai ai whau e le whaale o le ata o le sa taulo Keriso. Hallelujah. E fausia ai lo tangata fale nganga. Fai mai Yesu a o se fia muli mai ya tau. Fa fiti o ia te ia ave ese lo ngaka. Ave ese lo mafo fau ya tau. Ave ese lo fa fia poko ave ese lo fa fia lo. Fa fiti o ia te ia. Muli mai le ia te. Amo lo satau. Ma e muli ole ata na ole la au ale faua lo fale le satau lo. Ele o stangata le ola e whaababau. Le anga o tangata umai o e talia Yesu o tangata ua whaasa tauro le tangata tuai crucify the old flesh. The old nature. Ia oti le tangata tuai e whaatu lai mai le tangata fau. E ala i le taita inga le anganga pa ia tātou te ola masoi fo. Au i le nature au. Foi mai talan tu spai e sili le mamalu o le fale na muli o oe ina wa etalia Keriso oe o le fale o le atua. You are the house of God. Hallelujah. You are the dwelling place of God. E a fio tu mawai le atua. E le a fio le atua ni fale fai e lima o tangata. Po le ale tele te leo malu le aia ma se kua o a fio ai pe ngare fale. Se ivanga na wa iai tangata e tapua I le atua. O na fio mai leo le atua. Wale ko ngaka e ko kasi sau wa ile nganga o le atua. Amini. Sa iai eli tonu al fale o le atua. Aya ele ima se mea ngā le paule mea ngā mea le anga wa kupu I kongo al fale o le atua al faifi au. Wa ngā le moe a leise mafo fau leise tatalo. Au Samuelu e wala o tu le atua ta uman tatalo. Ai lai kiki aska mai kiki. Na ave iai e le atua ia atani ia Samuel le nganga na tupu ai le nganga I to tonu ole. Hallelujah. Ole fale lea. Ma fate ia ai mas Samuel. Hallelujah. Oi ma Eli. Ma tupu ai le fefe o Eli. Fai mai aua e te nā tia se mea Samuelu ngā whai atu. Au Samuelu fefe ka ua
Ke o mea i o ko inga kala la tala i whare tino pe a tātou ma a tātou. Tātou te le tau fia se mea wa au mai e lea tua. E lewa ta watu e Samuel. La lewa whaelo ato e Samuel. E le ma vai le whaasalanga ona o le pango tai lo a inga. E oti lau whanau ma oe il taua. E oti le aso e tasi. E se i whaalongola i e. O puia le o ta watu ali. Ia na tangi a leo sto ina o e. A leo whai ato o le whale le mo mia. Hallelujah. Sili le mamalu o le whale lona lua. Nai lo le whale na mua mua. O le whale na mua mua o le whale whale tangata. Tato whale mua mua tato woti whale anganga. A ua o mai tato wot lo tato tupu. Hallelujah. Ma le tūlai mai o oe o le osi taulanga o le tupulanga filifilia o tau. O tupu maosi taulanga o le nupa ia o le atua. Oi kai whafkai whaikai ka makupu. O le malo o le atua. Ka oli whaftaita ma. O lau pule lea malau wanga le wai whamamaluina lau whanau e tusa o lau awhionga. Hallelujah. Ina ua ngā wai matalia Yesu. O le taimia te talia Yesu, o le whale fau whale ngā uwhai. O le whale fau le whale ngā uwhai. O le whale tā i le toto o le tamai ma, e vali le toto o le tamai ma moe. O Yesu Keriso, e puna mai ai le vai o le ola. O le ata o le anganga paia. Sili le mamalu. O le whale na muli muli lo le whale na mua mua. Whare sāla e kau kia kako waba ai. Angi mea o iai. Ale pa ia oe. Ale iai le anganga pa ia iate oe lo wainga e ke kapua i fua. E te tapua i fua. A o e tapua i le anganga ma le whamauri. O lo sa ili mai iai le atua o la ke riso i le fufine Samaria. Sa o te le o ton tapua i nama ton tapua i Jerusalema. A le wo fea tu ia te oelo maunga na ilo a olo sa ili mai le atua i e tapua i le nganga ma le whaamaoni. A o te whai atu ia te oi le aso nei e mai a iutai a le whaoratanga. Langa o le kua kul whaoratanga o Iesun whanau iutai a. I petele ema iutai a. Ele leile ali i. Praise God. O le whi au le ale atua le neita e au e taita ina lau savalinga. Ia e savali malou tali tonu malou fatu atua ile atua. Ha e sili le fale na muli muli. Ilo le fale na mua mua fai auro e fai pi oka le kele le mau mea fafia fia o iei nei. Tele le mea mana nei a tatou e fatau atu le mif keu keo lo wainga. A le leilo loto o se fale maka ngā. A fai e te alu e tau fai e lui a istangata. E ave aini au talamani au upu e la e te tau suai pe te whale anga ina ai listangata. Ke ilo oe, ua mau a koa. E ai mase tau. A amena e whaia i o mai o uso mo tu ape. Oh, sore le fine o le atua e whai mea le leivi ia le atua. Ia le ali. Amene. Amene. Ia le atua. Sili le fale na muli muli. Ilo le fale na mua mua. Fale na whai e Solomona. A leo fa mai le e sili le fale na whai e selu pa pelu ranga. O le mea wha atonu mai le atua. Hallelujah. Au mai le. O le mea wha atonu le atua. Le na whai e Solomona le fale. A le wha atonunga le wa au mai. Au mai le. Wa leo ma le per fale. A leo whakangisi le awari ia. Ai se ane me whakangisi. O la konginga la inga luta whianga. Ole le ano. Ole le whalongo. Hallelujah. Ole whaatupu ole toa sao le atua ilo lato ufou vale le whiangainga. Na osi e le atua mo lato utamaa o taitei mai ai kupito. Le ai ma seisi na ola. Le ai seisi na manuia aya. Na ole whaatau te i le atua ifo i tupua. Ia. Le ua mailo e le atua. Au mai le fale fai le la au. A o le ata o le la au. O le sa. Tata o lo ngata tuai. Ta pena e anu malau fia fia. O le fale o sa unia e le atua na muli mai. E sili lo ta ua na ilo farsanga e kapua iai.
Halo, le ke alu whailau vi inga. Ale ai oe, ai whaalonga salamo e luas fulfa. Whae ai lunga o tō ulu o tō o whaitoto asa ia whio atu le tupu mamalu. O ai e le tupu malu. O Yehova wa e luar ka ngaka lea whio mai tonu le malu malu. Whae ai e lunga o tō ulu o tō whaitoto o la whai ko e kala. Kala whai ko lai lunga pe, kala whai ko le sa o whai fiau. No, open your heart and worship God. Bow down. Hallelujah. Honor and exalt himself. Hallelujah. Only God to worship. To praise thy name. Hallelujah. Of our mighty God. Vi ale ali. Angale leile atua ia te oe. Ia iloe oe le fale na muli mai. O le fe au taua ia te oe se mea te alu ai. Ia vi ia le atua ilo uolanga malo uolanga. Yesu na ia fio mai. Toi fatu la i tatou awina mai le nganga pa ia. Ina ia ta ngaru lue fatasi malona nganga. E whai ai le fe awola na tala le lei. Ia I o ma ia mata ngō fie. Ia tausa samila na whanau whale nganga. Ile oa o le areto malewaina. Wa sau nia e ke riso e ala ilo tatou whasoa atu. Malo tatou mulu mulu au foe. I manuia o le atua. Manuia le atua nei tu aso. Manuia oe mai le atua. Tarsu malua pe au le ola male malosi nei vaenga o le aso. Ile au auli. Au wina atu whapoponga le tatou polo kalame ai mainu. E mamao le ala tatou polo kalame na tutu lima le afi. Hallelujah. Praise God. E sili le mamalu oe. Le fale na watalia keriso. Ilo le fale na mua mua. Lo olanga mua mua le olanga pa. O ma le olanga tu vale. Le au ngā. Aina wa etalia keriso e whaimali I mawhaola. Sili le mamalu o le fale na muli muli. Ilo le fale na mua mua. Whamunuia lau whanau ta mai le nei ta eo. Matou ta ape atu maro matou iloa. Hallelujah. Wa e fausia le li ie. Hallelujah. Na wa faisa u filifilinga mas filifilinga au tangata. Ta lia keriso e whaimali I mawhaola. O le ala e tasi. Ile langi maleola e whaaftai. Tele lava. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia fofuanga